Zoet, wrth gwrs, wedi trefeili fel bob blwyddyn. A maen nhw'n eistedd yn y dorf tu flaen i ni. Ni'n siŵr bydd Harold yn gobeithio wneud yn well a bedwerydd. O'n i yn eiffe. Gyda Rhys Freeman yn arddangos y ceffyl yma. Sôn am dramor, wi just wedi cael mac fach i weld cwpl o ffrindiau yn y dorf yn hyn. A mae bobl o dramor yn bobman. Australia, De Africa, Zeland Newydd, a llai fy mlaen. Oedd e'n siom i weld nhw gyd ma. Felly, Lowry Reid, top banc Gucci yw'r ceffyl yma. Hoicus Empire eto o'r iseldiroedd ar fam Shamrock Lake, Cherish Clementine. Felly mae yna deimlad rhyngwladol iawn i'r dosbarth yma, nos e. Yn sicr, gyda'r holl geffylau o dramor. Fel o ti'n gweld brydfa Hoicost o'r iseldirodd. Ie, fel o'n i'n sôn, mae'r byd ma yn edrych ar y prif gylch a beirniadu yr ebol gorau tair blwydd yn yr adran A. A gyrio ymlaen, y sgwrs am dramor, o'n i'n clywed wrth ffrindiau yn y dorf. Mae ambell i berson yn Australia, yn Perth, wedi trefnu bod yna 3 teledu gyda nhw. A maen nhw'n eistedd fyna yn edrych ar bob adran i ni'n gweld yn y cylch. Ar bob un cylch ar yr un pryd. Ie. Dyna beth yw trefniad, ie. Byddwn ni'n gwely erbyn nawr yn grydu, mas fyna. Felly Sarah Heimer y beirniad, brydfa cwm hir. Yn edrych ar Hope Victor i Mr D Davies, Rookery Stardust, Hope Holden. A ti'n gweud mae tad hwn Stardust wedi werthu am dipyn o bris? Ie, oedd yn wedi cael ei fagu gan Serena Crump, fel ti'n gwybod. Brydfa Rookery wedi bod wedyn yn brydfa Hope, ger Llandeilo, teulu'r Harris, Linda Harris. Ac wedyn wedi mynd yn fwy diweddar i frydfa Tir Las. Dire, jyst gwedfan gwerthodd em. 11,000, dwi'n meddwl, rhai blynedd yn ôl. Tipyn o swm yn dde am tad y ceffyl yma. Werth y byd i rywun. Ond Rodri yn arddangos y ceffyl yma. Rodri Davies o ochrau Capel Bangor yng Ngheredigion. Felly Hope Victor. Dwi'n meddwl y ceffyl yma oedd yr un o'n i ddim yn siŵr iawn am ei rif yn fe. So wedwn ni ddim gormod, ond just enjoy o gweld yn fe. Ti sôn am prysiau. Mae'r byd wedi symud mlaen yn byd y Merlod Cymreig, yn diwyn. Fi'n cofio werthodd rhywbeth am ryw 10,000 yn Llandyfri, yn sel Llandyfri blwyddyn diwetha. Dim yn aml o ti'n cael y prysiau yna, mae'r byd yn meddwl tipyn bach am yr adrannau yma. Digon parod i hala arian. Ond os wyt ti'n mynd nôl i'r 70au, 1978, Coed Coch Barry, 21,000 i Australia. Oedd yn dipyn o bris am y ceffyl, ond byddai allforio fe wedyn yn bris ar ben hynny. Felly Lady Creswick o Australia yn ei brynu fe am arian syfrdanol ar y pryd, oedd yn dipyn o arian yn dod e. Dwi'n meddwl bod y gŵr ifanc yma wedi rhoi'r rhif cywir arno, 161 erbyn hyn. Natasha Barnes yw'r perchenog, nillodd i'r ebol blwydd. Four Oaks Royal Rumble, Casgob Wild at Heart y tad, a Four Oaks Roxanne wedyn y fam. Nesa ymlaen, yn dod yn bwrpasol i canol y cylch. I gael llygad, Mrs Heimer. Iddo Sharon Bull, ffynnon bach Efan. Y tad wedyn Rhydyfelin, Soul Survivor ar fam ffynnon bach Roxanne. Holl bwysig. Partyn o'r beirniadu Owen, mae hwn yn rhywbeth fel beirniad mae'n hala colled no fi am sy'n mae bobl yn ddim yn sefyll y ceffyl at i orau. Mae pawb yn canolbwyntio at y trot. Mae hwn, dyma'r unig siawns mae Mrs Heimer yn mynd i gael i edrych mewn i'r corff yn i benderfynu. A wedi'r corff yn cyfartal o diwen
gywir. Ac os ydy'r ceffil ddim yn cael ei sefyll lan ar y 4 cos yn sgwar, mae'r pictiwr yn gallu bod tyma bach yn wahanol yn dweud. Ydy, a mae profiad yn dod mewn iddi wedyn hefyd yn dweud, ti'n bod. Rhai o'r cyffil yma, Llion Roberts yn arddangos fan hyn nawr i Sharon Bull wrth gwrs, ond mae profiad a bod mewn sioe eraill yn help yn dweud, ti'n bod. Maen nhw'n fwy hamddenol wedyn yn y dosbarth, a maen nhw'n fwy parod i sefyll yn llonydd pan maen nhw'n cael ei gofyn i sefyll fyny. Ie. Ceidrith Seigala. Am i'r perchynog, Jane Escuddy. Brynodyn mewn flin dy fi, Safari, a Ceidrith Sienna y Gaseg. A mae hwn yn sefyll yn dda. Profiad gyda Shane Rogers sydd yn arwenau. Shane Rogers, ie. Felly, Melanie Woff sydd yn berchen, a Stacey Cuddy wedyn sydd wedi fagu. Stacey wedyn sy'n berchen ar y ceffil sy'n drydydd yn y dosbarth yma ar hyn o bryd Spring Lane Sparta. Right. Felly dwi'n siŵr bod Stacey'n edrych yn fanwl iawn ar y dosbarth yma. Brynodyn Safari tad hwn fe farwodd e'n ddiweddar yn dyfa? Gollodd Stacey y march. Blwyddyn yn ddoi nôl, ie. Oedd e'n geffil pert o'n i'n dwlu ar y march tad. Cael Mary Casemiro. 1-6, nes ymlaen, Ella Hawkins. Cathedin Talisman. Wedi cael ei fagu gyda teulu Evanses. Ella Hawkins sy'n perchen ag yn arwain ar gwallt pert yma. Little Beach and Talisman yw'r march, ac allan o gaseg o enw Cathedin Firefly. Rheolau wrth gwrs ar gael yn yr adrannau Cymraeg yn dweud Owen, bod ti ffeili, wel falle dangos bod ti'n torri gormod o'r mwng a'r cwt. Mae rhaid bod e'n disgwyl yn naturiol, a allan ni weid bod Ella sydd yn trafod, dyw hi ddim wedi siwtio'r gwallt am sbel wedyn ni. Dim ned wedi mynd â sisiwr at yr gwallt bert na. Tipyn bach o waith. Felly, i ni'n dod i ddiwedd yr sioe unigol gyda'r ebolion Tair Mlwydd Oed yn yr adran A. Dwi'n meddwl bod yna rhyw 2 ebol arall i fynd eto. Felly, Josh Hampson, y gwr yma'n arddangos dipyn ar draws Cymru a Lloegr a Thu Hwnt wrth gwrs. Ac yn arddangos i Carin Raimondus Gydei's Celebration. Blanche Mendelssohn yw'r tad ar fam Springborn Celebrity. A lliw dyn, ni'n gweld lot o'r lliw yna, ond wy'n hoff iawn o fan hyn. Ie, y lliw llath y cwrw. Maen nhw'n gweud, blynydde cynt wrth gwrs, bod y lliw hyn o hyd yn farc o ceffil da. Ceffil sy'n dda yn gweithio, de. Ie, felly... Byth yn gloff, maen nhw'n gweud. Yr hen liw, ie, lliwiau caled o'n dyfet. Y lliw melyn, y lliw coch a'r dyn, y lliw llath y cwrw. Byddai'r lliw llwyd ddim mor gyffredin blynedd nôl. Na, bethach tywyll oedd yn fwy cyffredin yn dyfet. Felly, dyn ni'n dod i'r diwedd bellach, yr un ola i wneud sioe unigol. Ond dwi ddim ar ben eto. Bosib fydd yna newidiadau muned ola. Godebog William. Teulu Gardner. Thistledown Eurostar yw'r tad a Bryn Cadnant Poli y fam. A'r teulu Hughes Brydfa Godebog o Ynys Môn wedi fagu. Ie, diwetha i'r beirniad Mrs Sarah Heimer gael gweld cyn bod hi'n gyfod mynd mlaen i benderfynu ar y gorau o'r dosbarth. Y flwyddyn hyn, y gorau o'r Ebol Tair blwydd. Felly mae'r tensiwn yn codi nawr. Sgwn ni a bydd yna newidiadau muned ola, neu a wy'n hapus yn y ffordd mae wedi gosod nhw yn barod. Beth wyt ti'n meddwl? Wy'n credu mae'r ddoi ar y brig yn saff yn y farn ni. Maen nhw'n heiddi bod na. Weles i ddim byd o'r pellter, ond fel ni wedi trefnu. Gall hi fod wedi gweld mae rhywbeth
yn fanol sy'n mynd i newid pethach, ac fel arfer mae'n gofyn... Gofyn i nhw gerdded eto. Odyn. Felly bosib fydd na y newidiadau. Ond mae'n anodd gwybod, yn dyw i? Wel mae. Mae'n beth da yn y farn i hala nhw mas jyst i gael cymaru to. Mae rhoi moment i ti i feddwl, efo pawb yn adlu lawr dy wddwg di, i ti gael cymaru. Sgwn i beth sydd yn mynd trwy meddwl Sarah Heimer ar hyn o bryd. Mae'n stydio'r cyntaf a'r ail yn fanwl yn dyw i. Cymaru'r ddau, felly bosib bod i ddim yn siŵr rhwng y ddau gyntaf. Na, ond eto ar ôl y pethach ar y blaen, mae'n i'n gweld i ffenni'n edrych rhyw cwpl lawr y linell. Fe wni a os oes rhywbeth yn y trydydd bedwerydd sydd wedi wneud i feddwl falle, dyle ti ddod lan. Felly mae yna 11 yn y dosbarth yma, felly'r ebolion Tair mlwydd ddod yn yr adran A. Ond maen nhw'n dal i gerdded. Mae ddim yn siŵr am rhywbeth. Mae rhywbeth yn mynd trwy ddoi meddwl i fi, wy'n credu. Os na newidiaeth y ddoi cyntaf, mae pethach yn mynd i newid lawr y llinell hyn, wy'n deall. Yn feddwl i, tipyn o sport i drea gweld o'r pellter beth mae'n meddwl, beth mae'n neud, le mae'r lliged yn mynd. Mwy o sport mewn pencampwriaeth, eto. Odi mae'n fanwl yn dyw i ddim o wareb o'i ti, mae bob ceffil yn cael sylw. Felly mae'n mynd nôl i'r steward, ond dwi ddim wedi wneud penderfyniad eto. Mae wedi bwyntio at rhywbeth. Felly'r ebol islyn nôl ar y brig, sef islyn Matholwch, a wedyn yn ail o hyd mae Cilmeri Casemiro a Spring Lane Sparta yn drydydd o hyd. So tri cynta, dim newid. Dim newid, a wedyn mae'r pedwerydd, dwi'n meddwl, wedi dod lan. Iselfitz, Navizant. A dyma ni, mae Mrs Heimer, beirniad yr adran A y flwyddyn hyn, yn dod i ben a dosbarth yr ebol gorau tair blwydd, a dyma'r 3 gorau yn ei barn hi ar hyn o bryd, ond ni ddim wedi gweld o'r osglymau'n mynd at yr enillydd to, ond i atgofio islyn Matholwch, ceffil glas, oedd yn aros yn gyntaf trwy'r dosbarth. Felly'r 3 cyntaf wedi cadw i safleoedd. Dim un newidiad wedi bod y 3 cyntaf, ond ambell i newidiad wedyn lawr tuag at ddiwedd yr rhes. Cilmeri Casemiro, a ceffil melyn yn ail, yn cadw i le fyd. Ond, oedden i yn, na, tacluso yma nhw, ond i'n meddwl falle byddai'n gofyn i'r cyntaf falle i sefyll ar ei hyd i ddiga cymaru fwy, ond na. Creu tyma bach o le yma, fi'n credu. Paidiwch o becso, bois. Tim gormod o newid to. Mae'n dal i... Dyw'r penderfyniad heb i wneud eto, nag yw e? Mae wedi wneud na ar cynta, bob dosbarth yn y farni, mae just fel bod hi'n... Mae'n fod yn sicr bod y cynta yn blesio ddi. A mae'n disgwyl fel bod hi wedi cael ei blesio. Ond eto, hanner y gwaith yw, mae rhaid wrth gwrs roi'r sylw i diwedd y linell. Ti'n bod, os oes rhywbeth ar diwedd y linell, dyle fod yn bedwerydd, mae rhaid newid nhw. Mae rhaid fod yn deg i bob anifel sydd wedi talu i gael ei bandi. Mae siarad yn mynd mlaen yma, diw hwnna byth yn byth da. Na, mae'n dal i drafod. Ar hyn o bryd. Gyda'r stiwardiad. Mae yna rhywbeth yn oes, mae ddim yn siŵr am rhywbeth. Mae'n rhyw feddwl o hyd yn dwi am rhai o'r gosodiadau. Ydy, mae off to. Mae off to. Le mae'n mynd nawr? At diwedd y llinell.
Pob parch iddi. Mae nôl amlan. Yn rhoi sylw arno bob yn ifel i wneud siŵr bod bob yn ifel yn y safle iawn yn ei llyged hi. Sgwni os yw wedi beirniadu'n rhy gyflym o bosib a maen nhw wedi gofyn iddi arafu pethau ychydig. Dim yn aml mae hwnna'n digwydd. Wy'n siŵr erbyn nawr bydd hi ddim yn moyn camo agor. Bydd hi'n falch gweld diwedd y dosbarth nesaf iddi gael eistedd am dipyn bach. Gwaith caled, gwaith taclus. Llygad da yn y farn i, mae wedi wneud gwaith rhwydd o dewis y gorau o'r ieuenctydd yn yr adran A flwyddyn hyn. Oeddi, mae rhaid gweud islyn matholwch y ceffil glas, y ceffil greu yn y pellter. 167, mae hwnna yn disgwyl yn bictiwr. Mae wedi dod i'r cylch yn barod am y diwrnod yn diwe. Dangos tyma bach o'r gwrw na yn y ligad i, a rhaid cofio oedd hi'n bendant. Mae moyn y gwrw i edrych fel dyn. Mae'r ail lap nawr, Mrs Eimer. Mae'r rosglymau yn yr fasged na. Mae'n dal i gymaru yn dwi. Mae rhywbeth ddim cweit yn reit yn ei penni. Mae'n meddwl yn dwi. Dwi ddim wedi benni, falle. Felly mae'n trafod, trwy un a thrafod gyda'r stiwardiad. Sgwni beth yw'r drafodaeth, Rob? Wi ddim yn gwybod, os dim cliw yn dod o'r cylch na, os e? Ond mae wedi cerdded lan y lawr y rhestr, fwy nag unwaith, yn dwi? Odi mai. Mae'r dyn bach sy'n trafod y ceffil glas ar y brig ar hyn o bryd islyn matholwch. Mae fe'n dechrau anadlu, wy'n credu. Dechrau becso. Wi moyn gweud paid y becso, am wi ffili ar hyn o bryd. Wi ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd mae'r het wedi diosg. Na, mae'n gofyn iddyn nhw. Na, mae hwnna yn gweud bod y llinell yn saff. Yn saff, dyna fe. O'n i'n siŵr os yn gofyn nhw sefyll ar ei ochr. O'n i'n siŵr beth oedd yn mynd Mae rai fi gael lie down fach nawr. Wel, bles, dim na'r gair wedyn ni. Apus mas draw yn ennill dosbarth yr Ebol Tair blwydd y flwyddyn hyn. I teulu Jones-Evans, islwyn matholwch. A dyma ni, y gorau, yr ebol gorau, tair blwydd yn yr adran A. Ar ôl tipyn o bwyso a mesur, islwyn matholwch i teulu Evans, Jones-Evans. And we have a result in class 13, dosbarth 13 yn canlyniad efo ni. Gyntaf rym oedd 167, first year went to 167, Iwan and Dora Jones-Evans from Trawsfynydd, with Islyn Matholwch. Second went to 173, Ryan Wilson with Cymeri Casimiro. Third, trydydd oedd 163, JJS Cuddy with Springland Sparta, i ddangos Ashley Oldroyd. Bedwerydd, in fourth, was 174, Harold Soit with Yeatsfield's Naversans.
a handler there was Rhys Freeman. And fifth was 161, Pimeg, 161, 4 Ogs Royal Rumble, the Patnogaeth Natasha Barnes, the property of Natasha Barnes. And sixth was 169, Laurie Reid and Morgan, with Top Bank Gucci. So congratulations to the llygyrchiadau I Iwan a Dora, George Evans o Trosfynydd, a mennill y dosbarth yna efo Islwyn Matholwch. Wel, Iowan, o frydfa Islyn ar ochr y Trawsfynydd. Carden coch arall i'r frydfa. Sut mae fe'n teimlo? Ydy'r teimlad o ennill yn mynd o hyd? Byth. Never. It's always a good feeling. Ennill yr Welsh. Dyna beth i'n eimio am bob blwyddyn, so mae'n ffantastig. A mi ydych chi fel teulu yma blwyddyn ar ôl blwyddyn. Pam bod e mor bwysig i'r frydfa I ddangos yn y sioe yma? Da ni'n meddwl er lles y bryd, really. Mae o'n dy shop window di pob peth. Fan hyn mae pobl o bob man yn dod mae weld y cyffyle efo ti a shop window. Ac wrth gwrs fel march ifanc, falle y dyfodol ar gyfer y ceffyl yma yw ddefnyddio fe wedyn I bryd o'r rhagor y cyffyle. Yn hollol. Wedyn, mae'n cael ei wsio llynedd fel ceffyl dyflwydd yn barod, so fydd hwn yn helpu'r gwerthu'r cywion gobeithio. Wrth gwrs, wel mae'ch gwraig newydd mynd mewn i'r cylch eto, felly na I adael chi fynd, ond llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch yn fawr iawn, thank you.